Nah. Iyo, Mak. Bisuak lai ndak ado lah, anu, karajo, eh? Kalau Sutan lapang se wakatu nyo, Mak. Banyak lai lapang wakatu. Ado rencana Mak ka ambo kanakan jalan-jalan kaliliang kampuang ko, eh. Ka mancari tanah agak saketek untuak kaum ko, ah. Hah? Kito buek pakuburan. Kuburan? Yo. Jadi, nan taralah nan kini balakang ko nampak dek Mak, babagai caro urang mangubua ko. Dek lah banyak nah pangajian-pangajian, nampak lah babeda lo caro mangubua nah. Beda caro mangubua? Ya, lah ndak model awak dulu dah kan gitu. Nah, kini awak buek nah ciek tampek panguburan, nah, kito jalanan baa caro mangubua nan di kito-kito nan lamo ko. Sabananyo, baa nan nampak dek Mak caro ngubua nan lamo ko? Iyo, urang tu banyak langsuang capek sajo di tampek kuburan. Siap kubua salasai tu nyo pai lai. Nan di awak kan ndak model itu. Nah, kalau contoh nah urang-urang soleh ko, eh. Bakubua, masuak dalam kubua tu, bazanan lu. Kini ndak ado nampak dek Mak lai dah. Masuak nyo, masuak kubua tu nyo pai lai. Oh, badoa saketek. Kini awak kan model dulu, bazanan dulu. Oh, tu ado awak basambuik jo niniak mamak, jo urang-urang pandai ka di situ. Di kuburan tu, eh. Tu ndak lamo sudah tu, kito pasanganlah batu di kuburan tu, bia rancak. Iyo. Karano urang-urang kini tanah se nyo ungguak-ungguakan. Alah lalu-lalu lalang kok kambiang ge situ. Ndak nyo aguih ge urang nan lah mati tu kadang ge. Iyo, batua, batua. Beko baa lah kecek urang nan mati tu, kecek awak ndak maargoi inyo. Ndak maargoi, iyo, padahal inyo urang soleh dulu nampak dek awak di dunia ko, eh. Jadi sudah nyo kubuan tu nyo pai se lai, ndak ado mandoa-doa dah. Ndak ado doa model awak dah. Kadang ndak ado lo badan daun bungo-bungo tu dah. Ndak ado dah. Model awak kan basiram rami-rami tu daun tu ah. Pakai minyak-minyak nan, anu, harum-harum dah kini. Ndak basobok dek Amak model tu. Itu dek Amak bukak lah Android. Urang kini lah jaleh zaman now. Dah abih. Jadi kalau zaman now ko sado bisa dicaliak, Mak. Bisa caliak tu anak, ndak pandai Mak pakai Android. Apo jo kini nan Mak sabuik tadi tu, ah. Mati urang di Makkah kini ko, ah, di Madinah, bisa urang caliak baa caro mangubuan. Jan caro lamo jo nan Mak sabuik. Nyo caro lamo Mak ko nan ma ko, nan nyo ado jo nan lamo ko. Iyo, nan model itu tu nan Mak tahu jak dulu-dulu, eh, dak ketek, eh. Masuak urang ka kubua, kito azan lu. Beko ado nan sumbayang dakek kuburan tu kena. Iyo, nan azan tu nan untuak urang di kubua tu dah, Mak. Azan tu guno mamanggia urang solat. Iyo, nyo dek urang soleh ko, Mak, kan. Jadi, awak dek tando baagamo ko, eh. Azan ko tatap nyo kan masuak lah, terakhir dari bumi ko lai ko, ah, di dunia ko, ah. Ambo yakin, Mak, kalau itu kaji nan ka Mak baco kini, eh, banyak kapanakan Mamak ndak ka maikuik tu. Nah, bab itu. Iyo, kaji Amak tu kaji nan lamo jo, urang kini kaji baru sadonyo. Wah, kaji nan lamo, kaji baru, ba batuka-tuka bakaji kini kan. Nan lamo, nan baru. Indak ado kaji ko nan batuka dek, Mak. Ah, tu batuka namo. Cuman di Mamak nan batuka kaji tu. Eh, lah lamo iduik ko mah. Ah, kan. Di maso kini nan batuka kan, dulu ndak ado model-model itu caro dah. Nan ado tu, Mak, ah. Nan caro nan Mak sabuik tu nan cocok, nan nampak di Amak tu nan cocok kajinyo tu. Iyo, nan lamo kan model itu. Nah, bako kini nyo rubah-rubah dek urang. Ko lah banyak lo nan ikuik kaji-kajian tan ndak jaleh dah. Nah, lah batuka se sajak tu lai. Ndak ado se nan model-model nan biaso karajoan tu lai. Nan kuburan lah, bakato kuburan se model tanah baungguak-ungguak se. Agiah batu saketek. Bandak di batu, di simin dek awak tu, ah. Agiah keramik marmar kan rancak tu, ah. Ha, kan? Agiah foto kok ado gitu, ah. Tu kecek Sutan tadi, Mak. Mak balilah Android. Nah, situ tu bisa Mak caliak kuburan baa nan model caro mangubua. Dek Sutan, dek HP lai gagah ko, Mak, ah. Ba-Android kecek urang, Mak Sutan caliak pulo. Oh, ko model. Sampai mancaliak ka lua nagari, baa caro bakubua paro sahabat. Bisa tahu awak sakarang? Model kuburannyo, ah. Ya. Bisa nampak. Oh, nampak kuburan sahabat Nabi, iyo. Nabi nampak. Indak ado kuburan nan di tampek kampuang Nabi Muhammad tu doh, nan di Madinah tu, nan model kampuang tu awak. Awak kok nyampang si kampuang awak tu, Mak, ah. Kok mati sado alah kaum awak tu, ah, ndak muwek di kuburan tu. Banyak bakaramik bitu sadonyo. Iyo. Dulu Nabi pi ndak ado keramik. Nan kaduo, kuburan tampek awak ko angker bana, Mak. Iyo, dek ndak ado nan tibo mamintak-mintak kan, eh, tu iyo jadi berang, eh, dalam itu. Tanyolah ka Buya, ko dek lai Buya lai ado di siko dek, Mak. Aku ko iyo salah Sutan manyabuik. Jan beko, Mak. Ah, tu kan caro Android, ah, jan beko caro Android pulo, eh. Iyo kan informasi tu bagai se masuak kini. Ah, kan ado nak kajian. Iyo. Buya. Kecek mamak ko. Sutan. Lah babagai kaji kini. Ha. Baa kok baitu? Iyo, ka maajak Sutan ka mancari tanah, cek liau, untuak ka pandam pakuburan. Sabab caro-caro nan nampak di liau kini ko ndak cocok jo lai doh. Cek, lah banyak pangajian, banyak lo caro barubah, caro ngubuan janazah ko. Ado model dulu lai, bia ndak ado baazan-azanan, ndak kubua lai. Alah ilang lo model-model tu, nampak ado, ambo mah bia baa carito kini kan. Pakuburan ko pakuburan umum tu, baa? Yo, dah umum bana nampak dek ambo kan. Singga nampak. Ndak, nan bacari tanahnyo ko tadi, yo? Kecek mamak ambo kan untuak ka kaum dulu, ya. Untuak awak sajo dulu, kan. Iyo, iyo. Ha, jan sampai ilang lo budaya lamo awak ko, gitu. Yo, bacontohan ka urang, ko nan dulu nan mereko, gitu. Iyo, iyo. Jan sampai talih lo ka yang lain, nah, gitu. Kecek Sutan kan tu, Buya. Kalau caro mamak ambo ko juo nan ka dilakuan, Buya. Lah jaleh beko galak urang lai, Buya. Nah, urang kini sampai ka lua nagari urang bisa mancaliak, Buya. Iyo, iyo. Baa caro mangubuan nan elok. Ah, ado namonyo Mbah YouTube. Itu ado juo. Manjawa, ya? Iyo. Ado juo buya-buya jo ustad-ustad di Indonesia ko nan lah mangkaji itu, Mak. Jadi, nan caro Mak tasabuik tadi tu, lah ado buya nyabuik tu. Iyo, iyo. Nah, baa tibo di buya tu. Iyo. Ko kecek ambo kan ka mambuang pitih je mamak ambo ko mambali tanah kan gitu. Iyo, untuak kaum juo, ndak bagai, ndak masalah, pitih lai ado labiah nah. Iyo. Partamo, Sutan jo mamak Sutan ka? Iyo. Iyo, lah makan ko ka? Alhamdulillah, Buya. Oh. Buya lah makan ka? Kalau makan kan itu paralunyo itu, ah. Iyo, iyo. Agak dingin palo awak saketek. Iyo, iyo. Ah, kok manggalagak jo paruik lai ota ko ndak lamak. Iyo. Ah, kok ndak katujunyo angek ka palo awak tu. Iyo, iyo, iyo. Kalau lah makan, Buya? Iyo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau yang sesuai dengan tuntunan Nabi awak pakuburan ko, kuburan ko, kok dapek di satu nagari tu ado pakuburan umum. Nabi bakaum dah, Buya, ya, harus umum, ya. Kuburan milik seluruh penduduk nagari tersebut. Diciek tampek atau duo tampek, tergantung sesuai kebutuhannyo. Ah, ndak seperti kebanyakan di awak kini tu, di halaman rumah ado juo, di tapi jalan ado juo, di balakang ado juo. Ah, tu ah. Jadi kadang-kadang lah bingung awak ko. Iko kuburan di tangah pakampuangan atau kampuang tangah pakuburan? Kan samo kaduo lai, Buya. Ah, tu ah. Jadi, yang sesuai dengan tuntunan Nabi awak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, hendaknyo sebuah nagari tu ado pakuburan umumnyo. Ah, tu. Ah. Jadi, ndak ado kekhususan orang-orang tertentu, sehingga nyo punyo kuburan khusus gitu, ndak. Ya. Ah, atau pemakaman khusus, ndak. Sadonyo di pakuburan umum. Bacampur, ya? Contohnyo, Baqi. Ha, kalau nan pernah pai ka Masjid Nabawi, taunyo tu Baqi tu dakek dari Masjid Nabawi tu. Ah, itu nan Sutan sabuik tadi tu, Mak, itu kampuang kecek Sutan tadi tu, ya. Kampuang Nabi. Ah, tu. Tu Baqi tu sampai kini, dari zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kini, masih bisa mangubuan urang. Ah, masih bisa mangubuan urang. Karano apo? Di situ dikubuan sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, pulo tu, Buya. Ah, ya, tu. Kan itu mamak mon dah aja. Ya. Tamo, ndak ado kuburan nan dibangun. Tanah saungguak sajo. Ah, model kini. Paliang tinggi sajangka. Ya. Karano itu memang tuntunannyo. Ndak basimin ka dah? Hah? Ndak bagai keramik-keramik ka dah? Eh, ndak. Jadi, ndak ado nan batinggi dah, Buya? Ndak ado doh. Kini nah awak pai umroh, lah sejak 14 abad yang lalu ko. Lah tahun bara Hijriah kini ko? 1440 Hijriah. Eh, lah 41 kini. Ha, lah 41 lo baru masuak tu kan? Ya. Nah, kuburan Baqi tu masih bisa mangubuan urang. Ya. Dan mayoritas para sahabat di situ dimakamkan. Istri Nabi Aisyah radhiyallahu anha dikuburkan di situ. Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dikuburkan di situ. Ya. Ndak ado dikhusus-khususan tu, ya? Oh, ndak, ndak. Oh, kan urang soleh gue di Oh, ndak, ndak. Ndak diganggu urang. Jadi, makonyo Jabir bin Abdillah manyampaikan dalam hadis riwayat Imam Muslim, juga dalam riwayat yang lain, Imam Abu Daud, gai, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kuburan tu dikapuai. Dikapuai ko diagiah warna. Kok kini Ah, kok kini cat, keramik, apo pun yang sejenis tu ndak buliah. Gagah, ya. Nah, diagiah kapua sajo dulu tu, ah, ndak buliah. Sudah tu, ndak buliah lo diduduki. Duduak di atehnyo. Duduak di ateh kuburan? Ya. Nah, ko adab ko. Adab masuak ka pakuburan, nan kuburan tu ndak buliah diduduaki tu. Eh, kok ka dibaco, Buya? Ha. Kini di kuburan-kuburan urang pai mantan ka kubua ko, Buya, ha, labiah banyak nan duduak daripado nan bakarajo. Nah. Ah, nan duduak ko dek bakaramik ko, Buya. Iyo. Jarang pulo duduak urang di keramiknyo, Buya. Aku ado di kuburan langsung keramiknyo. Tapatiak lah nan batangan barasok tu. Eh, kalau iko ndak tingga. Sambia manunggu, manunggu. Malahan, Buya. Sutan jo batanyo jo, Jadi, tu tanyo Sutan. Sambia duduak tadi, daun basalek siko, Buya. Dek kupiah ndak tabaok doh, eh. Iyo, iyo, iyo. Di basalek daun siko. Kecek buliah ndak tasapo, kan. Astagfirullah. Jadi, yo, barek tugas awak Mak Sutan jo. Iyo. Awak Mak Sutan, eh. Kalau ka mamelok, yo, barek tugas awak. Tapi, awak harus manyampaian. Yo, itu makonyo ambo sampaikan ka mamak ambo. Jadi, duduak di kuburan tu ndak buliah. Dilarang wa ayyuq'ada alaih. Ya. Dilarang duduk di atas kuburan. Sudah tu dilarang pulo wa ayyubna alaih. Dilarang pulo mambangun di ateh kuburan tu. Baik nan bangunan tembok ketek, apo lai nan gadang. Nah, dalam riwayat Imam Abu Daud, dilarang pulo manulih. Ado urang manulih kuburan, Buya? Manulih maksudnyo di kuburan diagiah namo. Diagiah namo. Oh, baitu, contoh ko mamak ambo ko, Abu Syakil. Ya, atau ditulih lo kaligrafi sekitar kuburan segalo macamnyo, kan. Sa, tahu urang, kan. Nan jaleh dilarang manulih sesuatu yang bisa, yang ditulih di ateh tu. Makonyo kalau awak caliak kuburan syuhada Uhud, misalnyo di Uhud di Madinah, tu ndak ado nan batulih namo ciek lah gitu doh. Ya, nyo batando se nyo sudah. Termasuk di Baqi tu bitu juo. Nyo batu se gadang ni tu. Batu tonggok, batu biaso, ndak batu babuek doh. Ha, itu adab, ya, dalam mangubuan ko, pakuburan kaum muslimin. Sehinggo kalau awak caliak, ndak pernah panuah doh. Nah, tu mah. Ndak ado nan dibangun. Tapi kalau problem di nagari awak ko, bahkan di Indonesia secara umum, di Jakarta bagai gitu ya, samaso ambo di Jakarta dulu, lah paniang pemerintah DKI ko mancari tanah pakuburan ko. Karano pakuburan yang ado lah babangun. Iyo. Bakeramik, ma nan kayo ndak keramik le, marmer saonggoknyo lataknyo. Granit kini, Buya. Ah, granit. Granit kini ko. Ya, tu. Jadi akhirnyo terjadilah kelangkaan tanah pakuburan ko. Contoh nan sangat nyata, yo di Baqi itu. Contoh yang sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal banyak urang nan maningga di sinan, ndak, Buya? Ya. Masih bisa juo mangubuan urang situ. Itu mako ambo sabuik ka mamak ambo tadi, Buya. Kalau mamak ambo ko mambali tanah, untuak pandam ka pakuburan ko, caro lamo nan nyo sabuik di mamak ambo tadi, Oh, iya, iya. mungkin, kok mati kaum ambo sadonyo, mungkin bali tanah ciek lai nyo. Iya, iya, iya. Ya, kalau ndak muek, kito cari lo ciek lai. Yo kan itu. Kalau muek tadi. Makonyo saketek sajo diagiah keramik, Buya. Ndak baa dah. Ndak. Nyo saketek ajo, ya. Nyo larangan ko berlaku umum, saketek apolai banyak. Oh, ndak buliah, ya. Yo, ndak ado pengecualiannyo. Yang dikecualikannyo, buliah ditinggian tanah tu sajangkanyo. Tanah dari situ sajonyo. Ndak buliah lo datang batatang tanah dari tampek lain tu. Ai, gawat tu mah, Buya. Tanah nan dari galian tu sajonyo. Mako, ma yang awak gali, yaitu tanahnyo nan diampokan bulek ka kuburan tu. Iya. Kalau ado lo urang nyabuik beko, Buya. Misalnyo digali tanah ko. Dikubuan mamak ambo ko misalnyo, Buya. Iya. Kurang tanahnyo. Ko hina mayatnyo ko, Buya. Patando, patando, patando. Patando kikik waktu di bumi dulu ko. Tanah daerah. Diambiak tanah urang kan itu ko, anu. Jadi itulah gunonyo awak baagamo ko salalu mancari dasar, dalil kecek urang. Ndak raso doh, ya. Nah, ndak raso doh. Takah salek daun tadi, takuik tasapo. Kan lah ado doa perlindungan. Kalua rumah, baco doa kalua rumah. Ya. Dilindungi awak. Sagalo, ado zikir pagi, zikir petang. Ndak paralu ge daun-daun, ndak ado hubungannyo daun jo tasapo. Ndak, dek kupiah ndak tabaok doh, ya. Iya. Kupiah ko ndak lo malinduangi awak dari tasapo atau indaknyo doh ko. Oh, oh. Ya. Jadi itu harus dipelok tu. Termasuk soal tanah tadi, ndak ado hubungannyo antaro, anu, mah kikik, bang. Kikik ko suko maambiak tanah urang dulu ko. Ndak. Yo lah, nyo isok dek bumi tanah tu. Berarti dulu salamo iduik kikik urang. Ndak. Bilik tu. Jadi makannyo tanah, ndak cukuik tanah tu, ya. Kiro dek malu keluarga, Buya. Tapaso bakikik tanah-tanah nan agak jauah ko, diampokan ka situ. Diampokan ka situ. Jadi itu namo khurafat tu, kecek urang sinan. Di awak baagamo ko ndak kecek urang tu, kecek Allah dan kecek Rasul, yo. Itu, ya. Jadi kalau itu dipadian, nyo kambang inyak kamari tu. Iyo, batua, Buya. Ado-ado sajo nan muncul, ide-ide untuk mambuek sebuah keyakinan baru ko. Ha? Kalau batu nisan ni diagiah foto, bah, bia ndak sasek mancaliak, ndak buliah, ndak buliah. Ndak buliah, deh. Jadi di situ mang batu tok. Banyak kanakan. Ya. Jadi, bak mancari isuak lah lupo, jadi, buliah ndak salah caliak, ndak sasek awak, ma nan ayek awak, ma nan inyiak awak. Awak mangaji dakek kuburan tu, kiro salah urang kiro, kan. Awak mandoa dakek kuburan tu sasamo, bah. Salah urang kiro tu, paralu foto, gitu. Memang harus model itu lah awak ziarah ko, Buya. Ah, itu, eh. Itu, eh. Jadi, awak pai ka kuburan ingin mandoaan amak awak, yo dicaliak dulu ma nan kuburan amak awak. Iya. Jadi, kok nyampang salah, bah, Mak? Ah, tu ndak sampai lah. Ndak sampai dah. Iyo, salah alamat doa tadi, nah. Kok urang nan itu, kiro ndak, kok Sutan jo Mak Sutan, eh. Ya. Di ma awak barado, kalau awak doaan, ya, keluarga awak nan lah maningga, sampai. Ah, tu mah. Ah, apo lai awak pai ka pakuburan tu, ya. Mungkin kok alah taganti tu lo, nan di dalam ko dek bagali tu lah masuak lo jenazah baru ke. Ndak ado masalah. Ndak. Masalah urang ya, awak diperintahkan ziarah kubur itu untuk duo hal sajo. Mendoakan si mayit, ndak badoa ka si mayit tu. Ah, tu untuk mengambil pelajaran tentang akhirat, awak akan mati pulo gitu. Yo. Kalau urang soleh tu minta tolong awak badoa, banyak ya. Ndak buliah tu. Yo siap bana waktu iduik tu. Ado. Jadi, itulah dulu. Ha, nah, awak duduakan tadi kan lah duduak tu, ah. Yo, Buya. Ha, kemudian soal mandoa tadi. Ini badoa ka urang soleh. Ha, itu ndak buliah tu. Ndak buliah. Inyo katonyo, Buya, urang soleh ko ndak mati doh, Buya. Inyo iduik. Yo, roh kan tibo itu. Roh tibo tiok malam. Itu kecek kiai-kiainyo tu, Buya. Ndak batua tu. Jadi, kiainyo tu mati di dunia, iduik dalam kubua, mangkonyo katiko awak mintak doa ka inyo, taranga dek inyo, inyo nan ka manyampaikan ka Allah. Dek inyo siap samo iduik, eh, ko. Yo kan, itu. Ya, ya. Ado viral dulu tu, Buya, di medsos, Buya. Yang ngecek-ngecek ka. Ah, kiainyo ko Habib, ah, nyo babisiak-bisiak, bagalak-galak jo mbah yang ado dalam kubua tu, Buya. Dalilnyo itu, cek, Buya. Ah, ndak ado, tu ndak ado dalilnyo samo sekali itu. Jadi, perhatikan firman Allah Subhanahu wa Taala dalam surat Fatir, ayat 14. Ya. "In tad'uhum la yasma'u du'aakum. Walau sami'u mastajabu lakum." Ya. Jika kalian berdoa kepada selain Allah, mereka tidak mendengar doa kalian. Ah, tu, Mak. Jadi, kalau ado nan mangecek mandanga, berarti batantangan jo Al-Quran wak tu. Allah mangato ndak mandanga tu. "La yasma'u du'aakum." Ha? Ndak tadanga dinyo lai. Ndak. Jadi, ko kan urang jahiliah dahulu ko. Urang jahiliah dahulu kan nyo mamintak ka nan urang dalam kubua. Mintak ka roh nenek moyang. Ya. Ya, mintak ka patung-patung, berhala-berhala, orang-orang soleh dan segalo macam. Ya. Dibantah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah sendiri yang bantahnyo. Dalam surat, dalam Al-Quran tu. Surat Fatir ayat 14 tu, surat ka-35, surat sabalum Yasin bana. Ah, kok biaso baco Yasin tu, ah. Ah, baco surat sabalum surat Yasin tu. Mamak ambo ko rajin baco Yasin, Buya. Urang kamatian. Jan Yasin sajo dibaco. Tu urang kamatian, ya, Buya. Ah, baco sabalum surat Yasin tu. Allah Taala berfirman, ya. "In tad'uhum la yasma'u du'aakum." Kalau kalian berdoa kepada mereka, mereka tidak mendengar doa kalian. Kalau mandanga, baa? Ko kalau nyo ko, nan sabana ndak mandanga. Ah, ko kalau kecek Allah, "Walau sami'u mastajabu lakum." Kalaupun nyo mandanga, mereka tu ndak bisa mangabulkan doa kalian. Itu kalau sakironyo nyo bisa lo mandanga. Ya. Padahal nyo ndak bisa mandanga. Nyo ndak mandanga doh. Ah, kan dia mak. Kalau mandanga se, ndak ka bisa nyo mangabulkan. Tadanga dek apo ka sabuik tu? Iko jan mandoa lai, Buya. Ko di kampuang Sutan ko, Buya. Ya. Katiko ketek Sutan abak sakik. Oh, kakek Sutan ko bakubua di balakang rumah. Jadi, adolah nenek sampiang rumah, mamakiaknyo, Buya. "Udo," keceknyo. Kecek Sutan, "Kasian lo lah, gaek ko, amak ko maimbau." "Caliaklah ko anak cucu lah damam di rumah ko ah," keceknyo. Rupo nan diariak tu dari pintu rumah, kuburan ayek ambo nan di balakang tu, Buya. Tu ah. Nyubek nai mah, ya. Iyo. Ko bapadian jo anak cucu ko ah, damam ah. Ha, itu kan dek nyo manyangiro, nyo tadanga dek, kan begitu tadi tu, Buya. Iya. Jadi, kalau sakik nan manyembuahan tu Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, indak kapado salain Allah awak mintak kasambuahan. Makonyo diajan dek Nabi awak doa. Ah, "Rabban nas azhibil ba'sa isyfi anta syafi la syifa illa syifa'uka syifa'an la yughadiru saqama." Wahai Allah, Rabb manusia. Ya. Sembuhkanlah, sesungguhnya Engkaulah yang Maha Penyembuh. Tidak ada kesembuhan kecuali kesembuhan Engkau. Ndak ado nan bisa manyembuhkan kecuali Allah tu. Ya. Ya. Jadi, walaupun diambiak kakek awak dalam kubua tadi, ndak ka Ndak ka bisa tu. Malah, kadang banyak nan mati dek panyakik, kan? Dukun nan tukang ubek tu. Cubolah bapikia gitu, ah. Nah, bapikia awak sabanta. Ya. Secara dalil lah duduak sabananyo ko. Ya. Baliau lah maningga. Waktu iduik sajo ndak badayo. Apo lai lah maningga. Kan iyo dek Sutan tu, ah. Batua. Baa Mamak Sutan lah. Iyo, iyo, iyo. Nah, waktu iduik, banyak nan ndak badayo. Ya. Lamah, ya, mah. Ah, yo malah ado lo urang. Ya, kadang di urang sangko wali gitu. Waktu iduik se sakik, ndak sehat-sehat. Nan inyo sakik, ndak sehat-sehat. Baa lo ka maubek urang? Ha? Hai, ko kaji Buya. Lai manyingguang kaji mamak ambo tu, ko. Tu ah. Apo lai lah mati. Sadang iduik sajo ndak talok lo maubek diri sorang tu. Ha? Ndak ado kuasonyo. Makonyo, dalam ayat 13 itu, di ayat 13 surat Fatir tu disabuikan, seluruh yang disembah selain Allah, yang didoai selain Allah, ma yamlikuna min qitmir. Ndak punya kekuasaan walaupun setipis kulit ari yang membungkus biji korma. Qitmir itu ado kulik, Ustaz. Yo, kulik ari. Kulik ari nan biji kurma tu, incek kurma. Ado kulik ari ko tu, ah. Ah, tu, ah. Ado kulik ari, ah, tu qitmir mah. Urang yang disembah selain Allah, yang didoai selain Allah, indak bisa, ndak punyo kekuasaan walaupun satipih kulik ari biji kurma. Ah, contoh itu, kok urang soleh tu keceknyo. Katiko nyo mati, sia nan mamandian? Urang kampuang, Buya. Nan iduik nan, atau inyo mandi surang? Urang iduik lah nan mamandi urang mati, ya. Ah, itu tu lah bukti. Ma nan hebat, urang iduik apo urang mati? Ah, Buya, ko mamak ambo. Tu yo urang iduik nan hebat, yo, Buya. Ah, tu ah. Baa kok urang iduik kini mintak tolong ka urang mati? Inyo urang soleh, cek tadi. Ya. Iyo, inyo didanga elok itu dunia, mah. Inyo waktu iduik sajo ndak badayo doh. Kok mintak tolong sajo dalam kubua tu, Ndak bisa. Bisa deh, ya. Inyo ndak mandanga kecek Allah, "La yasma'u du'akum." Ndak kecek ambo ko, kok ka berang lo mamak Sutan ko ka ambo. Allah mangecekan urang nan disembah selain Allah, yang diseru selain Allah, "La yasma'u du'akum. In tad'uhum la yasma'u du'akum." Jika kalian berdoa kepada mereka, memanggil mereka, "La yasma'u du'akum." Mereka tidak mendengar doa kalian. Lah dikecekan dek Allah, tidak mendengar du'aakum, doa kalian, ndak didangan doh. Yo, percuma. Ah, mako cubolah waktu. Kadang urang maso iduik sajo, imbau awak ndak tadanga dek urang, talingo lah kurang. Apo lai lah urang mati. Ah, cubo di urang jenazah waktu baru mati tu latakan tangah rumah, timbau namonyo, lai mancaliaknyo ka awak. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Sadangkan jaman caliak, Buya, mangkek palupuak mato jo kalau awak lah mati kan bisa lai, Buya. Ndak talok lai lah. Apo lai lah di dalam tanah, di ateh tanah ndak badayo, apo lai lah dalam tanah. Nah, makonyo jenazah tu lah disabuik berada di alam barzakh. Nan barzakh ko apo makna? Alam barzakh tu alam, ya. Barzakh tu artinyo dinding pembatas yang ndak bisa ditembus. Jadi, inyo ndak bisa baliak ka dunia gitu. Oh. Nah, baliak malam kadang, ndak mau dah. Ado. Ndak, ndak. Kecek urang kampuang Sutan, Buya. Itu ari baiak, bulan baiak, tu roh-roh datang ka rumahnyo tu, Buya. Ya. Ndak, tu ndak. Apo lai mangkonyo, misalnya ka masuak puaso. Ah, tu mamak ambo ko rajin badoa ka Buya. Sababnyo, rohnyo tu datang ka rumah. Tapi nan heran ambo, ko ndak diimbau naiak dek mamak ambo tu, ah. Iyo. Lah jadi, kakeknyo tibo, ndak nyo ambo naiak. Sabananyo lah naiak, nah nampak dek awak. Mako didoaan sajo awak di rumah. Oh, tapi didoaan sajo. Jadi, sabananyo iko ko hanyo kato urang, ndak ado dasarnyo saketek lah. Oh, sedangkan alam, ni tahu namo istilah alam barzakh. Alam barzakh ko bahaso Arab ko. Diambil dari kata barzakh dalam surah Al-Mu'minun ayat 100. Ya, ayat 100, ya. Ya. "Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Di hadapan mereka ada pembatas yang ndak bisa ditembus, ndak bisa ditembus oleh roh. Sampai bilo? Sampai hari mereka dibangkitkan, sampai hari kiamat. Di kalau lah mati urang masuak nyo ado di alamnyo sendiri. Ndak bisa baliak ka dunia dah. Ka dunia ndak bisa dah. Jadi, nan kuburan malatui-malatui tu baa tu, Buya? Ah, malatui tu. Yo sudah, kecek ko urang kampuang Sutan yo, Buya. Sudah dikubuanyo, Buya. Malatui kuburan ko. Ah, tu tandonyo nyo bangkik ka dunia tu. Oh, ndak, ndak. Kok ka manjadi kupu-kupu, jadi ciriang, jadi kuciang. Indak, itu dari agamo lain masuak paham-paham takah itu tu. Oh, jadi nan barzah pun ndak bisa ditembus. Indak. Jadi nan kuburan balubang tu apo sana ko, Buya? Nah, ndak tahu awak tu doh. Ya. Jangan-jangan mungkin kurang timbun kuek nak, Buya. Ndak tahu awak jaleh tu doh. Ha? Cuma kadang-kadang urang ko bakaik-kaikan jaleh. Ha, tu jadi, oh, ko iko mah, oh, iko mah. Ha? Yo angker kuburan ni. Iya. Ha, jadi soal roh baliak ko, tu ndak bisa roh baliak ka dunia tu. Dek barzah tadi mah, ya. Ya, iya. Jadi barzakh itu dindiang nan ndak bisa ditembus. Nah, samo dalam surah Ar-Rahman kan ado duo lautan tu. Marajal bahraini yaltaqiyan. Allah mengalirkan dua lautan yang kemudian saling bertemu. Nan aia duo lautan ko ndak bacampua doh. Padahal nyo aia lauik. Aia lauik, beda lautan. Aianyo batamu tu nampak bedanyo. Tapi nan aianyo ko ndak bacampua satu sama lain. Ah, apo ado di antaro kaduonyo, kato Allah, "Bainahuma barzakhul la yabghiyan." Antaro duo lautan ko ado barzakh pambatas, sahingga nan aia ko ndak bacampua satu sama lain, ndak malewati bateh ko doh. Makonyo tu, Buya, suai kecek Buya tadi, jangankan nan di dalam kubua baliak ka ateh dunia, aia lauik sajo nan sadang di ateh dunia, indak bisa batamu. Ndak batamunyo. Apo lai mayat nan lah masuak kubua. Batua. Makonyo istilah barzakh tu wak duduan dulu alam barzakh. Alam yang ado barzahnyo sahinggo terhalangnyo baliak ka dunia. Oh, gitu, ya. Panik-panik sajo awak badoa-doa di no, kurang kan, Pak. Jadi, ndak ado roh nan baliak. Jadi, kalau ado roh, istilah urang kini, roh gentayangan, ya, roh penasaran, itu setan tu mah. Oh, ndak yang dalam kubua ado. Ndak, tu nan mambuek angker-angker tu, ah, tu setan-setan manakuik-nakuik manusia yang lemah iman. Makonyo, Buya. Ndak buliah awak takuik ka urang mati doh. Indaknyo di awak, di nagari awak Indonesia ko, Buya. Nan setan ko banyak namonyo, Buya. Ado nan antu balau. Ado, ane, Mak? Kuntiak-kuntiak, kan? Kuntilanak. Sundel bolong. Ya. Kolor ijau. Wah. Di Arab model itu jo namonyo, Buya. Indak. Jadi, awak caliak ko di Indonesia ko antu ko, setan ko yo banyak. Jadi, yo cameh awak, Buya. Jadi, itu sebenarnyo adalah sihir hayalan dari penyihir-penyihir jin. Ya, jadi dihayalkan ka awak, ado setan, ado antu, sebagainya. Dibuek takuik ka kuburan. Kini kan lah manyebar tu. Kalau jalan ka kuburan takuik. Oh, iyo, Buya. Kadang bunyi kerisik-kerisik, wah. Ya. Padahal kadang daun pisang malambai nyo tu, hanyo sangko urang maimbau. Angin ndak ado doh, Buya. Nah, tu. Iyo. Malambai sajo. Itu gunonyo awak mambaco doa kalua rumah. Ya, di antaro doanyo ko, "Bismillah, tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illa billah." Mudahnyo ko, bismillah dengan nama Allah. Bismillah. Ya. Tawakkaltu alallah, aku bertawakal hanya kepada Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya kecuali dengan Allah. Apa kata dikatakan kepada orang yang membaca doa ko keluar rumah? Kufita, wa wukita, wa hudita. Engkau dicukupkan, segala kebutuhan hajatmu di luar rumah dicukupkan. Ya. Atau dilindungi. Wa wukita, engkau dipelihara, dijaga. Dijaga dari segala mara bahaya. Ha? Wa hudita, engkau diberi petunjuk, dijaga, tidak ada membahayakannya. Kok kanai urang di pasa, kok kanai sapo dek setan lah, dek jin, atau kanai hipnotis dek urang di pasa, atau kanai kecelakaan di jalan dan segala macamnyo. Ya, apo nan ndak manyenangkan lah, dilindungi oleh Allah. Wa hudita, diberi petunjuk sehingga nyo ndak tasasek. Ha. Cukuik doa tu, ya? Cukuik tu. Sampai bilo? Sampai awak pulang. Sampai awak pulang. Zikir pagi sore bitu lo. Zikir pagi sore dilindungi oleh Allah sampai sore. Dari pagi sampai sore. Sore sampai pagi. Ah, urang nan bazikir ko, mangalo, nan ka ditakuian lai. Ndak perlu permisi, eh. Oh, indak. Indak lah. Indak. Soalnya Sutan lah korban maso lalu, ya. Ya. Kok iyo lalu di kuburan tu, Buya, bulu kuduak ko tagak ko, Buya. Numpang permisi wak lalu tu, kan. Ah, itu kelemahan iman tadi tu. Karena awak lah takuik ka inyo. Ya, tu sabananyo setan-setan nan mambuek takuik tu, nan mambisiak raso-raso takuik. Kini, a nan ditakuikan, kadang heran wak adonyo. Ya. Memang urang dalam kubua tu nan jadi setan, Buya. Kok takuik tu bana urang, eh? Indak. Kadang heran lo, mungkin urang manganggap urang dalam kubua ko roh gantayangan jo, mah itu kali mah. Ndak, iyo, itu, itu, itu mungkin. Minta permisi wak lewat. Nah, kini batanyo ambo ciek gitu ah, misalnyo ko ado urang jahek di kampuang awak. Iduiknyo mangacau se, mano mintak pitih mamaso. Ya, pokok urang jahek lah. Kalau inyo mati, urang di kampuang sanang atau indak? Eh, basyukur bana, Buya. Capek-capek pai lah. Iyo. Badoa capek pai lah. Iyo. Ilang takuik indak? Ilang. Nah. Abah kok kini ado urang lah mati, awak tambah takuik kini. Ha, kan aneh tu. Kalau ado urang jahek, katiko nyo iduik, awak takuik ko, ah. Ya. Tiko nyo mati, sanang, ilang raso takuik. Ya. Ah, kini ado lo nan tabaliak. Tiko nyo iduik, awak sanang. Tiko nyo mati, awak takuik. Ya, kan aneh tu. Inyo lah mati tu. Ya, ah, nan ka ditakuikan lai. Iyo, batua. Nah, cubolah bapikia awak dengan itu. Makonyo, itu adalah was-was yang dihembuskan setan kepada orang-orang yang ndak berlindung. Sehinggo ado kadang urang lewat takah tadi tu, tampek karamaik lai cenyo, kok kuburan angker lah, misi, panjago tampek ambo ndak urang jahek gai lewat, lewat. Gaduah lombo. Ah, lalu di Beringin, gadang, klakson lah gai, ya. Iyo. Ah, dan sagalo macam. Mako diajan dek Nabi wak, kalau awak lewat suatu tampek, singgah di suatu tampek, awak dalam parjalanan jo oto, baranti di sabuah tampek, awak pai ka rimbo, lewat sabuah tampek, baco zikir. Ah, tu diajan dek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manga kok buya-buya nan lamo ndak do maajan kaji co buya ko? Padahal doa tadi singkek-singkek, ya nak, Mak? Iyo. Ah, doa murah nyo. Iyo kan itu, manga kok ndak ado buya-buya nan di kampuang-kampuang ko maajan doa yang kuat? Iyo. Jadi, ah, ni ajan dek Nabi sallallahu alaihi wasallam tu, murah bananyo. "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Pendek tu sajo? Ya. "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Aku berlindung kepada Allah, kepada Allah dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna. Alah sadonyo tu dari kejahatan segala makhluknya. Seluruh makhluk Allah. Dari keburukan, kejahatan seluruh makhluk Allah. Sado nan di langik dan di bumi milik Allah mah. Ah, jankan ciek tampek tu, sado nan di langik di bumi ko milik Allah. Awak lalu ka tampek angker, sado nan di situ tu makhluk Allah. Awak-awak ko makhluk Allah mah. Berlindung awak kepada pencipta seluruh makhluk dari kejahatan makhluk-makhluk itu. Baco situ. Antu balau lah, genderuwo lah, ha, inyiak balang lah, ha, ula babiso lah, ha, lai sabuik kalajengking lah, ya, ha, panunggu tampek lah. Ndak ado doh. Kalau awak baco itu, Allah akan melindungi awak sampai awak pai dari tampek tu. Ah, kan. Itu ya. Lebih paten ilmu Buya lai daripado urang di kampuang. Urang di kampuang, Buya, kok mausia antu ko, Buya, mausia setan ko, jo cikaro cikumpai, Buya. Ah, cikaro cikumpai tu. Ndak tahu Buya doh. Ndak. Ado daun-daun. Batawan tu, Buya. Di kok sia nan tasapo, damamnyo, ah, bausia antu tadi, setan tadi, jo daun tadi. Ya. Ah, kalau Buya kan cukuik jo doa singkek tadi jo nyo. Ya, semudah tu sajo. Ha. Kalau seorang hamba senantiasa berzikir, setan lari dari inyo. Ah, guno lai cikarau cikumpai tu. Kan itu lah. Jauah nah lah itu, Ustaz. Eh, ah, kan, ah, iyo, berarti Buya kurang ilmu liau di situ, Mak. Tapi ilmu nan ciek ko mangkui ko. Ya, itu yang ndak paralu lo atau mau cikarau cikumpai, ya. Ah, lah, lah, nah, itu babaok ka tampat, Buya, tampat ko tampek nan dikaramatkan ko, eh. Ya. Bapanggang kumayan, bagia baru, Buya. Baureh kan namonyo? Ah, baureh. Ah, tu, kumayan di kupiah ko latak mah, Buya. Ya. Ah, bapanggang tu manyambuah sok tu, Buya. Ah, lari antu tu, Buya. Salah satu apo ciek lai, Nabi wak, kalau rumah nan dibacoan surah Al-Baqarah di dalamnyo, artinyo awak diperintahkan oleh Nabi wak untuk mambaco Al-Quran di rumah. Rumah nan dibacoan surah Al-Baqarah, setan tu lari dari sinan. Cukuik Al-Baqarah lah lari. Setan lari tu. Ha. Indak perlu Yasin, Yasin, ya. Eh, indak. Jadi, jadikan rumah tu tampek awak mambaco Al-Quran. Iduikan lo solat sunnah dalam rumah awak. Nah, jan mako jan diputa hal-hal yang maundang setan di situ. Dibaco zikir-zikir. Kalau foto ado dalam rumah, zikir pagi, ah, foto ndak masuak malaikat tu. Ko mamak ambo ko, kalau nyo dek, ndak dipajang foto ko waktu nikah ko, Buya, ndak ado nan ka dikenang lo jadi ko. Itu kenangan lah. Tu paralu pajang tu, bilo maso e kan gitu. Takana anak cucu nampak ko abak lu. Jadi, ndak masuak malaikat tu, Buya? Ndak, ndak. Jadi, pernah sakali, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah radhiyallahu anha, Yo pasang tirai kain ko ah. Kalau zaman dahulu tu baranalah gambar, ya. Ado gambar makhluk di situ. Kok bantuak gambarnyo ndak sacanggih kini doh ko ah. Iyo. Ha. Tagak Nabi ka masuak rumah, ndak jadi masuak, nyo tanyo, "Apo ko, wahai Aisyah?" Ha, Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin ko, ingin manyanangkan Nabi sabananyo. Ha, batutuik jo kain agak ado rancaknyo saketek gitu ya. Ruponyo baliau katoan, malaikat tu ndak masuak ka rumah yang ado foto di dalamnyo, ado gambar di dalam. Itu ya. Atau lapen ajo lah gambar. Kalau ndak malaikat nak masuak, sia nak masuak deh. Atau hantu leh, Mak. Iya, iya. Iya. Ah, makonyo awak tu selalu cari pedoman dalam kehidupan awak ko, dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ado zikir pagi, zikir petang, zikir masuak rumah, zikir kalua rumah, sadonyo ado. Ya. Mudah ya sado sunnah. Ya, mudah sadonyo. Ado sulik mancari daun tujuah macam aia, tujuah anu. Eh, indak ado tu doh. Indak ado doh. Sadonyo ado. Tujuah banda deh, Mak, ya. Anak dari palasik ado lo doa palinduang. Mudah ya sado ya. Ado sadonyo. Cuma awak lai namuah baraja kan itu. Ah, termasuk masalah kuburan tadi tu juo. Iyo, mudah juo. Ah, kok baliak awak ka kuburan tu. Indak ado nan rumik. Azan indak ado doh. Azan tu indak disyariatkan di kuburan doh. Tu di musola, di musajik. Ya. Ado nan tadanga lo di Sutan, Buya, manga kok diazankan urang di kubua, Buya. Sababnyo katikonyo baru tapanca ka ateh dunia ko, diazankan. Ah, itu lah. Oh. Ah, beko sudah tu nyo lah ka mati, ditutuik lo jo azan baliak. Ya, ado model itu lah, ya. Tapi sapanjangnyo iduik, Buya, dan suaro azan tu ndak pernah nyo tibo doh. Nyo ado lo nan lucu, Sutan. Ha, sabalum azan nyo duduak-duduak dakek surau. Ya. Bagitu azan nyo mailang. Bili mah, Buya. Ndak masuak dalam suraunyo doh, ilang dari suraunyo. Ha, jadi, kalau soal itu, Sutan, kalau soal azan waktu anak ketek lahia tu, itu ado duo pandapek ulama. Nah, soal perbedaannyo muncul dari kekuatan hadisnyo. Nah, ado yang mangatokan disyariatkan, ado yang mangatokan indak. Itu ciek. Adapun soal mangazankan katiko maningga, kun mamang ndak ado dalilnyo saketek lah juo doh. Jadi, ibadah ko harus berdasarkan dalil. Iko yang lebih dikenal dengan istilah tauqifiyah. Al-ibadatu tauqifiyah. Ibadah itu tauqifiyah, artinyo ado dalil karajoan, ndak ado jan karajoan. Kan murah baagamo tu, murah. Jadi, ya. Mak, pengen lo mambuek-buek buliak kuburan tadi, kadang lamo di kuburan tu kan. Samo lo kaidah apo, ciek? Kaidah usul. Al-aslu fil ibadati al-hazr atau at-tahrim, illa ma dallat dalilu ala syar'iyyatihi au ala khilafihi. Hukum asal ibadah tu haram. Ndak buliah doh. Kecuali ado dalil yang manyuruahnyo. Berarti ndak ado dalil yang manyuruah, ya, bukan yang malarang, ya? Ndak. Jadi, makonyo kalau urang batanyo, "Ah, baa kok balarang kami azan di kubua?" Ndak balarang. Justru memang ndak ado perintahnyo, mako ndak buliah karajoan. Awak nan ka batanyo kinyo. Ya, awak ka batanyo. Ah, dalilnyo. Bukan ado larangan tu, ya. Nah, nah. Larang apo, mangaku ko, kalau ado perintah. Ah, ma tanyoan, ma perintahnyo. Kalau ndak ado, berarti lah dilarang tu. Jadi, ndak cukuik awak baagamo ko, rancak lo nak. Ndak cukuik itu doh, ya. Ndak, ndak. Iya. Karano agamo ko agamo Allah Subhanahu Wa Taala. Iya. Kalau lah kecek Allah samparono agamo ko, ah, iyolah cukuiknyo tu mah. Ndak jan ditambah juo lai. Kalau ndak ado, berarti sudah. Nah. Berarti gampang sabananyo, ndak, ya? Gampang. Tibo kuburan, gali kuburan, salasai. Ya, jadi ado tata caranyo, adabnyo memang. Tapi sesuai dengan sunnah, misalnyo. Bana sesuai sunnah, ya. Kuburan digali, kalau bisa agak dalam, kemudian dibuek lahat. Lahat. Ah, jan syak. Syak itu, kalau lahat itu, liangnyo agak arah kiblat. Jadi, kok kuburan ko tu dibuek liang saketek di bawah tu, oh, iyo, agak manjorok ka, agak manjorok ka arah kiblatnyo. Nah, kalau syak itu, celahnyo tu babuek di tangah kuburan. Oh, betul. Itu untuk urang non muslim. Kecuali terpaksa baru buliah pakai itu. Kok misalnyo lah digali ko, siko ko ndak bisa dibuek lahat doh. Babatu misalnyo. Ah, babatu misalnyo. Atau longsor. Nah, atau longsor tapaso dibuek di tangah. Tapi nan asli awak lahat. Al-lahdu lana, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahat tu untuk awak, untuk orang Islam. Ya, dibuekan lahat tu. Ah, seperti nan banyak kini, lai lahat dibuek dek urang mah. Lai. Ah, tu. Kemudian dimasukkan dari arah belakang, kepalonyo dulu, disambut oleh laki-laki di dalam, ya. Tu diadokan kiblat, ya. Jadi dimasuakan jenazah ko dari balakang, dibaco bismillah wa ala millati Rasulillah. Ah, tu ya. Ah, tu kalau ingin lebih detail, lebih taperinci gitu, Sutan jo Mak Sutan, iyo dibuek majlis ilmu di surau-surau tentang tata cara penyelenggaraan jenazah manuruik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko kan itu, Buya. Kalau kaji nan iko ko memang, a namonyo ko, sangajo disakralkan, Buya. Ya. Sahinggo yo nan karajo nan ciek ko hanyo bakutiko urang nan bisanyo, Buya. Ndak bisa sambarangan doh, Buya. Kalau Buya tadi manyuruah, lakukanlah majelis ilmu. Buliah bisa sado dapek wak ilmu. Ya, sado bisa mangarajo. Kalau nan di mamak ambo kan tu mangkonyo ka dibuek kuburan ciek tadi ko, Buya. Ya. Kajinyo ko yo khusus nyo, Buya. Ndak lo bisa urang sado mangarajo. Ndak bisa doh, Buya. Ah, iya, itu. Sababnyo dek ado ikonyo, Buya. Ah, tu, Sutan. Cubo, cubo garian. Ado pitihnyo, Buya. Jadi, kalau lah dilapen ka urang, tu lapeh lo rasaki ko ka urang, ko gitu. Rusak niat wak namonyo tu, Sutan. Di siko paralunyo wak bamajlis ilmu, baraja tentang ikhlas. Nanti diumumkan se lah, nak. Iyo. Ya, jadi, kalau bisa sado anak awak ko, anak cucu awak ko diajaan tentang itu. Iya, iya. Nah. Jan beko kini takah urang kini nah lah marauang, awak lah mati, anak ndak lah sato mansolat tu. Iya. Anak main iko se kini, Buya. Iya, ape ko ndak bisa solat dah. Urang mansolat nyo mansyuting video, urang mansolat ayah mandenyo kan malu adinyo tu. Ko mungkin paralu Sutan maminta ilmu ka Buya, ko Buya. Supayo ndak salah, nan tarakhir ko Buya. Adabnyo awak mangunjungi kuburan ko model, Buya. Sabab kan ado kuburan karamek, oke. Ah, tu yo bajongkok-jongkok urang datang. Iya. Kecek Buya tadi nan kuburan karamek ko kan ndak ado ko doh. Ah, ndak ado doh. Ah, jadi caro awak nan diaja dek Nabi pai ka kuburan ko adabnyo model, Buya. Iya. Buliah ndak jaleh lo di mamak ambo ko, Buya. Iya. Ado urang buka seterompa ke. Ah, kan itu. Ado nan pakai sepatu ke nyo ni, ya. Ah, nan batua sabananyo. Nah, tadi kan lah sabagian awak sampaikan. Iya. Pertamo, awak katiko sampai di kuburan, kalau ingin masuak, buka tarompa. Oh, jadi, pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam mancaliak urang bajalan di antaro kuburan pakai tarompa, nyo imbaunyo, ya, "Wahai sahibus sibtiyatain." Ya, "Wahai urang nan pakai tarompa, duo tarompa, ha, tanggaan tarompa angkau." Nyo caliak dek urang tu, "Eh, kiro Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ayo nyo tanggaannyo. Itu adab satu. Ndak buliah pakai tarompa ka dalam pakuburan. Jadi, buka di ma, di lua. Makonyo, pakuburan ko harus pakuburan umum, ado kompleknyo. Caliak Baqi tu, ado kompleknyo. Nah, kemudian baco doa. Ya, doa masuk kuburan tu. Oh, doa masuk kuburan. Ya, "Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal mu'minat." Ya, "Wa inna insyaallah bikum lalahiqun." Atau dengan berapa riwayatnya, baco buku-buku sunnah tu, beko ado pilihan zikir atau doa, itu mendoakan, ya, keselamatan atas kalian, wahai orang-orang beriman, penghuni kuburan. Dari kalangan orang-orang beriman, laki-laki dan perempuan, sungguhnya kami pasti akan menyusul kalian. Nah. Nah, kemudian di kuburan tu, ziarah kubur tu duo. Awak mandoakan si jenazah, si mayit. Indak badoa ka si mayit doh. Jadi, bukan awak minta doa ka urang kubua? Inyo butuh doa awak, ndak awak butuh doa inyo doh. Nan bisa badoa, nan iduik ko. Nah. Jadi, awak doakan pertamo ampunan untuk inyo. Kemudian agar amal solehnyo ditarimo. Ha, kemudian ambiak pelajaran kalau awak nan di dalam ko kini. Awak suatu saat kan tibo masonyo tu. Ilang gagah ko sadonyo ko. Ya, rontok tulang belulang awak sadonyo. Jankan di alam kubua nak, di dunia se kini tulang lah mulai malamah jo. Iyo. Iyo, iyo. Paham maksud Anda? Lah payah tagak ka duduak. Ah, batua, batua. Nah, itulah mandakek juo awak ka sinan mah. Jadi, kok dapek bapikia awak lai, a nan ka dibao. Ya. Kemudian ndak buliah duduak di ateh kuburan. Nah, itu larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam kitab-kitab mazhab Syafi'i, kalau urang Indonesia kan banyak mazhab Syafi'i tu. Iya. Nan paliang murah bana Fathul Qorib, kecek urang. Oh, apa ya, ya? Matan Abi Syuja' tu ah. Atau yang lebih asyarahnyo agak tinggi saketek, Kifayatul Akhyar. Baco di situ, I'anatut Thalibin. Ha, kitab-kitab mazhab Syafi'i yang di Indonesia ko sajo, baco bab kuburan tu dijalen di situ. Ndak buliah duduak di ateh kuburan. Berarti kitab ko ndak dibaco. Ndak buliah mambangun kuburan. Mambangun kuburan ndak buliah, ndak buliah mangkapua kuburan. Kini lah cat keramik bawarna-warni, babungo-bungo, granit, cek Sutan kan, marmer dan sagalo macamnyo. Iko lah manyalahi. Kalau awak je mangaku mazhab Syafi'i lah. Nah, dalam mazhab Syafi'i malah dilarang tu. Nyo pas mangaji, Buya, kitab ko nan bab ciek ko balangkauan, Buya. Sabab ko, kalau ko kan sado ndak buliah. Kalau sado ndak buliah, tantu ndak ado pitih masuak doh, Buya. Kapua ndak tajua. Karamik ndak tajua. Bungo-bungo ndak lo laku. Laku ibo. Jadi, anu, Buya. Bahkan, nah, ko nah, Buya, di tampek awak ko ado yo mah, Buya. Ingin dapek ubek, kecek Buya, walaupun Buya lah jalen tadi, tapi bialah Sutan sabuik liak, Buya. Kuburan ko di nagari awak ko, Buya. Di Piaman kalau ndak salah mah. Kalau ingin cegak, aia nan boto aqua ko, abok lah ka sinan, latakan di anu tu, di makam tu. Cegak kalau maminumnyo tu. Tu satu tu ah. Nan kaduo, Buya, kalau ka untuak murah rasaki wak, diagiah kemudahan dek Allah, kuburan ko manjadi kotak impak, Buya. Jadi lah dibangun kuburan ko bagi gedungnyo. Urang soleh, kuburan urang soleh. Itu pitih masuak, Buya. Iya, iya, iya. Ah, Buya, itu nan Buya larang. Tentu ndak ka mandapek doh, Buya. Jadi motif di baliak ko sadonyo dunia ko, Ustaz. Ah, iya, itu mangkonyo. Itu. Jadi, memang batua jo kecek Buya Hamka tu, baa ka dilarangnyo. Banyak urang nan cari makan. Jadi, biko, Ustaz. Jadi, ciek lai soal hukum kuburan keramat tadi tu, ya. Manusia paling mulia tu para nabi rasul. Jaleh, Buya. Ya. Ha, perhatikan sabda Nabi wak, berapa hari menjelang beliau meninggal. "Laknatullahi alal yahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid." Ko perhatian ko. Laknat Allah atas orang Yahudi dan Nasrani. Kenapa? Karena mereka menjadikan kuburan para nabi mereka sebagai masjid. Ha, kini bapikia Sutan jo Mamak Sutan ko. Kuburan para nabi dijadiannyo masajik, dilaknat pelakunyo. Apo lai indak nabi tu? Ha? Iyo, apo lai bukan nabi? Nah. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Az-Zawajir itu mangatokan, menjadikan kuburan sebagai masajik itu ado tigo makasuiknyo. Ha, apo tu, Buya? Buliah ndak jaleh lo di kami, Buya? Solat di sinan, walaupun ndak ado bangunannyo. Buliah lah. Solat di kubua ndak buliah. Kemudian solat menghadap kuburan. Kemudian membangun bangunan khusus untuk ibadah di situ. Oh, dibuek bangunan. Ya, dibuek misalnyo musola, masajik di kuburan tu. Atau ruangan, atau kok kubah ketek ke itu baa lah. Iyo. Ya. Sedangkan mambangun biaso sajo ndak buliah, apo lai tampek ibadah. Dilaknat tu oleh Allah, ya. Kuburan para nabi se dibituan dilaknat pelakunyo. Apo lai kuburan iyek awak? Apo lai kuburan nan ndak nabi? Alah. Ya. Jadi ndak, kalau nan kaji nan Buya sabuik tu banyak nan tasuo di nagari awak ko, Buya. Nyo balambek-lambek, Sutan. Nyo kalau dibaco, awak kalau lah lamo dalam nan salah, nyo pasti banyak salah. Tapi mameloknyo tu ciek-ciek. Indak samudah mambalian telapak tangan. Iyo, iyo. Ha, partamo nan di awak ko pelok dulu. Iyo. Ha, mulai dari diri awak, keluarga, ha, beko nyo marembet tu. Ka nan lain sampaian jo taruih. Ha, sampaian taruih, iko nan bana, iko nan salah. Mako awak baliak kini baco kitab-kitab ulama awak. Dima ka dibaco nak pandai doh. Ha, pai ka masajik, adokan kajian, undang ustaz-ustaz yang mangarati. Iyo, harus tu Buya. Cuman ado ciek mah. Ko tentang Buya tadi kan nyabuik ndak buliah solat madok kubua. Sutan payah kini bilo-bilo pai safar, Buya. Singgah awak masajik, masajiknyo gagah. Pas awak ka takbir, Allahu Akbar, di baliak dindiang bakuburan, Buya. Nah, itu apo ko tamasuak jo? Jadi, lah ado dindiang pambatehnyo dengan kuburan tu? Dindiang musajik, Buya. Contoh ko, ha. Nah, masajik ko dulu atau kuburan dulu? Ayo, kalau dipikia iko kan, antah mano nan ka dahulu lo, Buya. Pokoknyo, untuak salamaiknyo, piliah nan ndak ado kuburan. Ya. Apolai musafirnyo kan bisa manjamak tu. Piliah salah satu waktu, ndak dapek siko sinan nah. Ya. Jadi, kalau ado batehnyo, misalnyo kok jalan di antaro kaduonyo, atau kok ado lo dindiang di antaro kaduonyo. Iyo, kok dindiang musajik tu lah nyo, Buya. Iyo, jadi, apo nasihat Buya tu kapado pangurus musajik, eh? Ya, nasihatnyo sabananyo jalan solusi tu, jalan kalua kecek urang, eh. Atau solusi bahaso modernnyo ko, ah. Ya. Sabananyo satiok kampuang tu andaknyo punyo pamakaman umum. Ya, diwakafkan tanah, sado panduduk kampuang tu sinan kubuannyo. Jadi, ndak ado nan dakek-dakek masajik lai, di muko masajik lai. Walaupun nyo urang soleh. Iyo, walaupun nyo urang soleh. Campua sajo. Jadi musajik tadi, Mak. Iyo, iyo. Ha, tu ah. Dimasuakan ka pamakaman umum sadonyo, di situ sadonyo. Khusus lah. Ndak ado nan dibangun lai. Dibuek aturannyo sasuai dengan syariat awak. Awak bacolah kitab-kitab awak. Kok iyo mazhab Syafi'i? Ha, buka kitab mazhab Syafi'i tu. Ado di dalam sadonyo tu. Ha? Ha. Ayo, paralu Buya mambacoan, mah, Buya. Dibacoan kitab tu. Yo, kok ndak ambo nan lain, kai. Iyo, kan kalau dak dapek nan lain tu, tapaso Buya kito undang lah, Mak. Iyo, lah, langsung maajan, kai. Iyo. Nanti kan lah jaleh tu, Mak, ah. Lah jaleh kaji nan disampaian dek Buya. Artinyo, harus wak ilmui buliah ilmu pemakaman ko, Mak, ah. Jadi, iyo kan itu kecek Buya, lakukanlah banyak pangajian-pangajian. Iyo, iyo. Buliah ndak tasalah awak untuak malakuannyo. Sabananyo, kalaupun dibali pun tanah untuak kuburan, kan ndak salah lah. Ndak salah doh. Cuma ambo, nan ambo khawatirkan beko, kalau tiok keluarga mambali sorang, mambali sorang, nyo syariatnyo, satu kampuang tu nyo punyo pamakam basamo. Iyo. Ndak ado perbedaan antaro urang kayo, urang miskin, samo sadonyo. Samo sado. Ya, kuburannyo. Diciek tampek. Iyo, iyo, iyo. Yo, kito payuan lah jual nagari ko. Iyo, itulah. Jadi, kan lah jaleh tu nak, Mak. Jadi, ndak paralu lo caro-caro lamo Mak tadi nan ka kito bangkikin. Apo lai Buya lah manyabuik tadi, caro lamo yang Mak sabuik tu lah dibantah lo dek kitab-kitab nan disabuik dek Buya tadi. Ya, itu berdasarkan hadis tu, hadis Jabir tadi. Iyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kuburan dikapua, kuburan diduduki, kuburan diagiah tulisan, kuburan dibangun. Itu dari Nabi dasarnyo. Jadi mazhab Syafi'i ko bukan manuruik salero Imam Syafi'i atau ulamanyo sajo. Tapi memang nyo badasar ko, badalil. Kalau kecek urang kini, dalil. Kalau di Imam Syafi'i, iyo bukan seleronyo, Buya. Iyo. Tapi kecek nan Syafi'i kini memang iyo, iyo, Buya. Itu sasuai jo selero, yo kan, itu. Iyo, iyo. Makonyo mak ambo tadi manyalahkan lah caro-caro nan nyo caliak, kok lah barubah-rubah. Padahal iyo mode itu sabana nan sasuai Buya sabuik tadi tu. Kalau ingin mancaliak nan indak barubah, Baqi tu ah. Bayang tu ah, 14 abad labiah tu ah, indak barubah sampai kini. Nan di awak kok barubah-rubah, dek karano awak lah kalua dari tuntunan. Itu, Mak. Lain generasi, lain lo nan nyo rubahnyo. Kok nyampang, Mak, pai umroh jo Buya. Buya kan pambimbing umroh jo ko. Pabanyak lah ambiak foto, kok dapek video di Baqi tu bagai. Iya, iya. Jadi, video ko Mak bawa pulang. Bisa dicaliakan ka niniak-niniak awak nan di kampuang ko, mode iko nan sabananyo, ah. Ko lah dari maso Nabi sampai kini ndak panuah-panuah. Itu, Buya. Betul. Kalau ka disuruah lo dek Buya, pai caliak lah ka Baqi. Ongkos ndak ado doh, Buya. Iyo, kini, tapi kecek Sutan, Mbah Google ado kini. Oh, iyo. Ketik se kuburan Baqi, kalua gambar itu. Oh, iyolah, pasang-pasang juo lah. Kok video Mbak Yu ado. Mbak Yu. Iyo. Berarti lah puas ati Amak tu ah. Jadi, bukannyo ndak namuah Sutan maikuik langkah Mamak, tapi kalau ikuik kan perintah, namonyo, panakan ko perintah Mamak ko, Buya. Betul. Tapi katiko perintah Mamak ko ndak malenceng dari sunnah, tentu yo harus wak sampai ndak, Buya? Betul, betul. Yo. Yolah, Buya, ko dek lah anu jo, Buya, makasih banyak, Buya. Jadi, samo-samo, Sutan. Janlah bosan-bosan, Buya, magiah panarangan, nah. Kok Sutan jo Mamak ko sanang lah awak tu. Jan bosan-bosan, Buya magiah panarangan, buliah ndak jaleh jo di kami. Jadi, apo lai ilmu nan co Buya ko jarang nan Sutan dapek nyo, eh. Contoh nan badoa, padahal singkek tadi nyo. Ndak pernah buya-buya di kampuang awak manjalehan mode itu. Sudah tu, iyo, pasang ureh nyo. Tu caro nan dikubua tadi, nan Buya sabuik, iyo simpel bana. Buya di kampuang ndak pernah mambahas tu. Apo ko alun sampai lah kaji Buya ko ka sinan ko tu baa, tapi urang mati taruih jo, Buya. Nah, mesti tu lah sampai kaji ka situ, mestinyo. Ha, iyolah, kito undang lah bisuak ka anu, Buya, Mak. Iyo. Ya, makasih banyak, Buya. Sama-sama, Ustaz. Sama-sama, Ustaz. Sama-sama. Yo, Mak, ah. Minta maaf, anakan. Iyo. Iyo, kok alun makan lai, pailah makan baduo lai. Iyo. Iyo, iyo, mamak panakan kan. Iyo, tadi kaduo lai. Iyolah. Iyolah. Iyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.